Tadi gito'y kapsat iti inna idi sinagsagaba nga po nga si Kristo idi adda anagsagaba kadagiti sorsorat. Tadi gito'y kapsat tinna ibagbaga gapo iti regat na idi nagtotoo gapo kadagiti mabasa kadagiti adda anay lanad tilinaon ti Biblia. Tadi gito'y kapsat ti pamaneknek ngay na ibagbaga. Mabasa ito muna Pedro 2:23. Iso nga idi renabrab ngisda sa simong bat iti dakas na po nga si Kristo idi. No kasta kumamutin tayo aramidin nga hantayo sumong bat uno supring negiti dakas ngayon tayo sausawang. Dita ti ulidinan nga ibagbagana idi nagsagaba saan nga nagamamas no diket nagtalag ti dayjay maukom asilinteg. Kay ti maukom asilinteg iso iti Dios dayta tinna ibagbaga. Tadigiti kapsatin na idi inyad adal kadigiti adda iti ummong dayta abanag. So nga dito kapsat mabasa iti Tito 1 iti 8. No diket managpadagos. Tadigito iti na ipagpadagos idi kadagiti ado at tao. Naayat iti naimbag nataknen nalinteg nasingpet ken managparbeng. So dayta kapsat tada idi kinkwana ngayon baklay na po nga Hesus Kristo. So dayta ngayon tayo bud makipagbaklay igito'y asasaw ngayon na ibagbaga. Saan ket nga ibaklay iti abaga ang makapadagsen. No diket digito iti naibagbaga. Tala iti apamanak nga inaibagbaga iti umunang nga Juan 5 iti 3. Ngahan nga makapadagsen digito'y ngay naibagbaga. Tada ito iti ayat iti Dios atong palin tayo kuma kadagiti bilbilin na. Ket dagiti bilbilin na sanda ang makapadagsen. So dayta kapsatin na ibagbaga nga digito'y har nga makapadagsen itintay baklay digijay nasaya at abanbanag nga panibaklay gapu iti sao gapu iti panunot tayo matlang ngagturong iti Dios tigita. Tadigiti kapsatin na ibagbaga gapu iti nagloryaan abanag saan ket nga naindagaan wenno nain lubungan lang abanag ngayon tayo awiten anadagsen. So dayta takinuna na mabasa iti umuna ati Timoteo 1 iti 11. Kasmayan norot iti nagloryaan nga ebanghelyo iti bendito a Dios iso iti naitalag kanyak. Nikita kapsat kadda ang mabasa ngayon na ibagbaga. So kaditi kapsat ngayon nakipapaabot gapu ti Facebook online Bible study ket engkay share digiti akay papanan na. Tadigiti kapsat napapateg digitoy ngayon tayo soksok imaten gapu ti dasaya at apanagpamati tayo. Tadigiti kapsat hanlaeng abareng-bareng hanlaeng aparakanyak. No diket ipapaabot ko kada kayo ta kinunana nga rod nasaysaya at itimangted ngem itumawat. Tanong mo awat tayo lang kanayon dayta iso dayta iti naibagbaga nga nasaysaya at petlaeng noin tayo ited mangted kadigitoy asasao anadyusan. So nga digiti kapsat tin nakipapaabot kada kayo ket agyamanak no maawatan nyo kadagiti na spirituan apalawag ket agyabanak iti Dios Ama aba nakabalin sa amin. Amen.